tere head rallisõbrad, Ralli Estonia on värskelt lõppenud ja meie istume Karliga siin MM Motorsporti esinduses, kus meie selja taga lapitakse lahti neid autosid, mis Lõuna-Eestis sõitsid ja lapitakse uuesti kokku, et viia neid Soome rallile. Ja Soome rallist me tahamegi alguses natukene rääkida väikese tagasivaatega ka Ralli Estoniale. Nii siis minu jaoks Ralli Estonia, ma usun, et kõik juba teavad ja kõikide jaoks Eesti jaoks ka ikkagi täis õnnestumine, vaadates just seda sõitjate listi. Jaa, Ralli Estonia oli suurepärane etapp tegelikult, mis võeti kokku ühele tegelikult ilmastiku. Ta ei saaks öelda ka kindlad nädalavahetusel, meil olid ka kõik hooajad esindatud välja arvatud lumi ja lörts, aga sellegi poolest tegelikult maailma tippsõitjad näitasid head klassi ja raja ääres inimesed said ikkagi väga meeldejääva elamuse, sellepärast et rahvast oli meeletult ja tegelikult katsed ja videod ja all live'id ja see oli ikkagi suhteliselt fantastiline, mida tegelikult Eesti riik suutis ära korraldada. See oli vägev, aga nüüd, järelkajal, me teeme seda salvestust Soome ralli jaoks suhteliselt varakult, aga juba on teada, et üks langeja Ralli Estoniaga seoses on, Elvin Evans jätab Soome MM ralli vahele ja tegelikult on see ikkagi nagu väga parem pauk, et see ei ole lihtsalt selline uudis, et Evans jätab vahele, vaid see tegelikult ikkagi tähendab ikkagi väga suurt ja rasket otsust mehe ja tiimi poolt, et ta kõrvale jätta. Ja see uudis tuli tegelikult, ma arvan, meile kõigile üllatusena. Eks tegelikult Ralli Estonial oli päris mitmeid inimesi, kes ainsid märku, et tegelikult need hüpped on nagu karmid. Ja ralli korraldid ise ütlesid selle peale, et ega need hüpped ongi karmid, et sa pead hindama seda hoogu ja sa pead natukene rahulikumalt mingi hetkepealt võtma, et sa ei saa kõikides hüpetes minna täiega, mida näeb ka erinevates mitmetes sotsiaalmeedia videodes, kuidas mõni ikkagi maandub niimoodi, et teed ei ole juba nähagi. Et tegelikult pealtvaatajatele oli see väga nagu tore. Sõitjad pidid natukene oma mugavustsoonist välja minema, et ei olnudki nii lihtne Eesti etapp nagu tavapärane Eesti etapp. Ja selle pealt võib-olla mõned hüpped olid natukene ebamugavamad inimestele. See uudis on muidugi natukene negatiivse kajaga, aga eks see mingi muu põhjus peab ka veel taga olema, et see ei saa olla ainult tingitud ühest etapist, sest aastaid on hüpatud ja tegelikult üks asi on hüpped, mis on nii-öelda nagu karm. Soomes kunagi pandi isegi tagumiku alla siis patju, et oleks natukene mugavam kaardilugejatel, aga seal teised on see, et on ka raskemad etappi teistes vormides, et mis seal täpselt lõpuni välja on, kahjuks kunagi teada ei saa, aga arstid tal ütlesid, Elvinile siis ütlesid, et võib-olla on targem istuda see etapp välja ja teda siis asendab seekord kas Greensmith. Kes on korra siis juba sõitnud ka veel see autoga MM-sarjas see aastaga erilist edu ei saavutanud, et kahtlemata M-spordi meeskonna esisõitja jääb kõrvale ja see on ikkagi tegelikult valus ja sa vihjasid siin, et midagi muud peab ka olema, siis meenutame, et tegelikult Evans tegi siin eelmisel aastal päris raju paugu ja pärast kaardilugeja oli haiglas ja sõitis Phil Mills tema kõrval. Et on inimesi, kes arvavad, et tegelikult see võib olla mingi vana vigastus või välja, et see võib ka sellest olla. See on kindlasti, et tegelikult sõitjad ikkagi aasta ringselt on väga sellises nii-öelda pinguldatud nagu situatsioonis, kus sa tõmmad terve oma keha autokülli kinni ja tegelikult see vibratsioon, rappumine, kõik need asjad, eks ei lase ju asjadel nii-öelda nagu loomuliku kulgu võib-olla parandada ja kõik läheb, võtab kauem aega ja tegelikult kõik need vigastused võivad nagu hiljem välja tulla. Eks endalgi tegelikult on vanast ajast on mingid vigastusi, mille peale sa peadki pidevalt ja konstantselt trenni tegema, et su keha suudaks nagu neid ära hoida. See hetk, miks see otsus vastu võeti, on ka tulnud siin ajalas ennem ette tegelikult, et on peidetud nii-öelda meditsiinilisi pabereid, et saada starti. See, et sa võib-olla oma tervist ise rikkuma ei lähe, see on võib-olla üks tegelikult kõige targemaid otsusid, et mõni inimene läheb ikkagi lõpuks oma tervist rikkuma. Siis jah, muidugi meenutame kas või tänavuse aasta Tirreno Villi pauku, mis Evans ei teinud lõunes ühtegi nii-öelda üle katuse, mitte midagi, lihtsalt hüppe pealt maandudesse vigastus välja lõi, et ralli sõidus juhtub palju hullemaid asju ja mitte midagi ei juhtu ja nüüd siis selline asi. Eks seda järgmine aasta kindlasti me kuuleme, kui palju ralli korraldajad sellest mingid järeldusi tegid ja kui palju nüüd tahavad ikkagi tipsõitjad siia sõitma tulla. No jah, eks see aasta oli juba tegelikult näha, et võib-olla meeskonna siseselt, et kes peaks tulema Oti vastu võitlema siia Eestisse ja tegelikult võib-olla need tahted nii palju ei olegi. Testi ja trinni mõistes on hea, sellepärast, et need päevad ei lähe arvesse nii-öelda testi päevadena, et sa saad rahulikult nagu seadistada, ehitada ja mõtiskleda. Küll aga siin millise puhta töö tegelikult Ott ja Martin tegid Ralli Estonial, siis on ikka võib-olla teistel meestel võib-olla natuke mõru meel. Kindlasti ja ühe kiire tagasi põike veel. Esimest korda R5 autoga Skoda Fabiaga Rainer Aus, tegelikult omas klassis teine koht Oliver Solbergi järel. Fantastiline tulemus kahtlemata ja see, et Teemu Suninen ei saanud selle uue Fiesta R5-ga hakkama, siis minu jaoks oli see ikkagi nagu
nagu aru saamatud, kuidas on võimalik, et ta üldse hakkama ei saa. Jutud sellest, et tahetakse autokohta infot koguda, tegelikult, kus tood sellise auto välja rallile, see on ikkagi nii-öelda müügi eksemplar. Firma M-Sport tahab seda autot müüa ja kui ta jätab sellise mulje sellest autost, siis no ütleme nii, et väga nii-öelda jalaga ust lahti löödud ralli turule tulles. No jah, selle peale ka, eks Teemu on sõitnud ainult WRC masinaga, kus on mega aerodünaamika praegu ja siin enne Rally Estonia, et esimene kilomeeter, mis sa sõitis, oli alles shakedownil, mis seal tagatubades ka pärast seda nagu toimus või mis seal veel võibolla mingid küsimused on või nii-öelda teemad lõpuni välja ei oskagi nagu öelda. Kindlasti, mida sellel kogul järeldusel võib teha, et tegelikult oleks võinud sõita natukene kiiremini, et tal peaks olema kogemust ja nii-öelda tuhki selle peale, et rohkem vajutada ja püsida paremini konkurentsis, aga sellegi poolest võibolla Rainer Ausi külje pealt vaadata, see oli seal tõesti hea tulemus, väga hea tulemus selle pealt, et esimest korda R5 autol, teisel kohal hoides ära siis ka Soome meistri Peter Rinneni, kes eelmine aasta võitis nii Rally Estonia kui Soome MM-i. Selles mõttes suurepärane tulemus, aga müts maha Oliver Solbergis. No see on teine maailm ja eks sellest mehest me kuuleme kindlasti päris palju. Neid samasud R5-i me näeme nüüd ka Soome MM-rallil ja tegelikult ma küll loodaks, et see Ford näitab ennast seal vähe paremast küllest. Ma saan aru, et seal on Erika Mill, mis on sõitmas sellega. Et siis me võibolla tegelikult näeme alles õiget seda kiirust ja paljud arvavad, et ka Mill oleks võinud ka tegelikult Eestis sõita Suninini asemel, kes on harjunud selle väikse aerodünaamikuga. Nüüd läheme Soome juurde juba konkreetsemalt ja Ott Tänak läheb siis eelmise aasta võitu kaitsma, mis tundub, et seda kiirust vaadates, mis ta siin Eestis oli, on täiesti reaalne vaatamata sellele, et ta startib siis MM-sarja liidrina esikohalt, on just kui jälle see teepuhastaja. Ma olen seda varem öelnud, et Otti puhul see nii suurt probleemi ei tekita ja ma arvan, et selle taha nüüd võib ta jääda peab esimesena startima esimesel päeval. No sina meil üldse väga ei usu tee puhastamisse, sa arvad, et see käib kõik väga lihtsalt. Jaa, aga vaata nüüd kasvõi seda Rally Estonia esimest katset, kui ta pandi esimesel katsel esimesel startides 10 sekundiga teistele lähima. Kas oli Elvin Johans kaotuski 6 sekundit talle vist? Kes startis viiendana, aga kes startisid teise, kolmanda, neljandana, said üle 10 sekundi. Jah, eks väga hästi tuli kõik välja, kõik auto oli perfektne arvatavasti, kõik juhtus õigesti, plus võibolla ta on kõige kogenenum ka sellel etapil, aga sellegi poolest Rally Estonia näitas väga tugevalt ära, et mitte, et inimesed lähevad nüüd väiksele puhkusele ja mõtlevad, et okei, et Soomes on sõitma võidu peale, vaid kõik lähevad koju ja mõtlevad, okei, et nüüd lähme Soome ja me peame kuidagi sellest Otist jagu saama. Kuidagi lähedalegi saama. Selle peale see kogu nädala vahetus ka selles mõttes nendele sõitjatele, kes ei sõitnud, mis toimub siis Eestis Rally Estonia kujul. Ma arvan, et isegi kõik need, kes jälgisid ja vaatsid, sest said aru, et pahast on. Samas need, kes sõitsid, tegelikult ikkagi said ju mingis mõttes neil on parem minda, kui võtame Villi, kes vahepeal sai isaks on ju, nüüd on tal siin kõik need Tite Varbel ja kõik muud jutud, eks ole, siis Ogier ei sõitud, Ogier oli kodus puhkamas, et need, kes sõitsid, neil ikkagi mingisugune tunnetus on olemas. Eks see kiiretel etappidel tulles, jah, versus nii-öelda sardiine, kus keskmised kiirused on ikkagi alla 100 ja siinseks siis on üle 120, siis nendel puhul üks kõige raskemad asi, mis harjub, on tegelikult silma sõitjal. See kiirus on nii suur, et sa metsa vahel ei võta seda pilti nagu omaks ja see nii-öelda nendele sõitjatele, kes nüüd on nagu sõitnud Rally Estonia kujul, mis on ka väga kiire ja mõned katsetel isegi 140 keskmist. Mis on üle võlli. Mis on väga tore. Aga sellegi poolest neil on juba see harjumine sees olemas. Keks kõik tehased on juba testides ja näevad väga palju selle nimel vaeva, et Soomes pidada maha üks mega lahingele. Viimastel aastatel on olnud selline mudel, et Hyundai jaoks alates Soome rallist hakkab minema nool alla poole. Nüüd on rääkinud hästi palju sellest, et see aasta see nii ei juhtu. Meeskonnal on uus pealik, kes tahab ka muuses Ott Tänakut enda tiimi saada. Kes ei tahaks loomulikult. Aga näed sa täna reaalselt, et Terry Neuville hooaja teise poole püsib veel kuidagi samas? No, ma loodan, et ma ei näe. Teispidi ma loodan, et ma näen ka sellepärast, et hetkel mis toimub, et see võistlus on nagu mega põnev ja see on just meile pealtvaatatel, et kolm venda sõidavad jälle tiitli peale, mis on nagu üks parimaid võimalus üldse meil seda asja jälgida. Soome on Hyundai jaoks keeruline etapp just selle pealt, et seal ei hakka ratas maha ja kui neil ei ole nagu pidamist, siis see kuidagi ei toimi, aga need ei ole ka saanud nii palju testida seda.
Mis sellel aastal, mis muudatused on toodud Andres Mikkelsen testis nii aerodünaamilisi osasi kui ka mingid auto osas, et teha seda paremaks, et mis uuendustega nad välja tulevad ja tegelikult päris mitmed meeskonnad just Soomeks peaksid tulema. Toyota peaks tulema uue mootoriga, siis et me ei tea. Me teame seda, loodame ja vaatame, et see on põnev. Me teame seda, et Soomes on iga aastaga stardirivi kokku kukkumas ja see aasta on siis hetke üles antud, nüüd on juba nii-öelda lukkus ka rohkem ei saa, on 65 ekipaasi vaid ja see on tegelikult hullu rallirahva soomlaste jaoks ikkagi väga väike number. No, ma pigem arvan, et enamus soomlased tahavad ise ka näha, mitte sõita seda etappi, sest see on fenomenaalne seal metsa vahel olla, see fännide miljöö, see, kuidas sa ootad neid autosi seal metsa vahel ja siis lõpuks, kui nad tulevad välja niimoodi, et sa näed põhja alt teda, mitte nii-öelda nagu külje pealt või ülevalt, siis see on ikkagi mingi midagi muud nendele. Plus, Soome on lihtsalt nii kurikuulus, et seal metsa vahel on mõnel katsel 100 000 inimest ja et seal see elu on midagi teissugust. Paned väiks paistu makkara ja veits ketchupit ja sinepit. Elu on ilus. Väike mõdu ja elu on ilus. Läbi aegade kõige kiirem ralli ja loomulikult Soome on. Rekord vist on aastast 2016. Chris Meek ja keskmine kiirus seal ligemale 127 läbi ralli. Eelmisel aastal Otti keskmine kiirus läbi ralli, siis 122 natuke kui kopi peale. Ehk need on kõige kiiremad rallid ja kahtlemata Otile, nagu me teame, sellised rallid meeldivad. No Soomet jah, isegi nimetatakse rallimaailma siis Grand Prix on Gravel nii-öelda. See on kõik, kus tulevad kokku ja seda on üldse võitnud ajaloos, sest tegelikult 6 inimest, kes ei ole rootslased ega soomlased. Neist kaks on Eestis. Neist kaks on eestlased ja tegelikult ka praegu valitsev maailmeister on võitnud selle etappi ainult ühe korra. Terrine Vill jälle kordagi võitnud, Chris Meek on üllatunud, et see etapp toob ka üllataja. Esa-Pekka Lappi on seal võtnud oma esimese võidu. Ja tegelikult, mis selle aastal tuleb, siis ma loodan, et Ott kaitseb vähemalt selle oma võidu seal ära. Tuleme nüüd koefitsientide juurde, Betsafe on teinud varakult. Mul on veel tegelikult üks väike magus teema veel. Nii. Entry listist rääkides või selle juurde tagasi tulles? Ma tahan rääkida sellest. Ma arvan, et me saame ühestumoodi aru, mida me tahame rääkida. Ma arvan küll, et me saame aru. Jah, me tahame rääkida koefitsientide käinab ära. Otti võidu koefitsient rallile on 2,0. Mis isenes, sest vaadates Otti hoogu Soomes tundub, et ikkagi juba topelt saad tagasi, on hästi kõik. See on üllatavalt nagu väga hea näite sellel korral, et tegelikult kaks üldjuhul Oti peale panustades teadsid, et võib-olla ei saa nii palju. Aga see kord nii-öelda kaks võib-olla, et see on... Asi ei ole Oti, vaid asi on lihtsalt selles, et Toyota ikkagi ei vea Oti alati lõpuni ja selle pärast Oti koefitsient tõuseb ka. Okei, jah. Tehnikasport. Nii, aga nüüd sa lähed selle peale? Mina selle peale? Ma ei teagi, ma ühtepidi, see oleks üks asi, kuhu ma paneks natukene seisma. Jah, ma panen ka sinna sellised suuremad säästud, aga kui Toyota alt veab, mitte Ott, vaid Toyota alt veab, siis tuleb panna teise Toyota mehe peale ja see on tegelikult magus. Ma olen jälle samal arvamusel. Mul on kõik Chris Meek, kes on siis selle ralli tegelikult võitnud, kes arvastab ka suuri kiiruseid ja kellele meeldib sõita kiiresti. Tema võidu koefitsient on 10. Loomulikult ei ole Chris Meek kindlasti mingi suur favoriit, aga koefitsient 10 kutsub natukene ikkagi kulutama. Ma arvan, et isegi seekord on favoriit ka, sellepärast, et Soomes igal meeskonna on siis oma testimisala, kus nad võivad nagu piiramatud testida ja mitte päevi kulutada. Nendel on see Soomes ja Chris on, ma arvan, et seal nii mõndagi korda sõitnud ja tegelikult, kui sa vaatad, et mitu aastat, kaks aastat järjest on seda etappi võitnud juba ja Toyota autona. Just. Selles mõttes, et need, kes kõik nii Chris Meek, Jari-Matti, kui ka Ott, et need kolm on sõitjad kindlasti, kes on esifavoriidid ja siis teised hakkavad, ma arvan, et neid püüdnud. Ja Chrisi puhul siis kindlasti tema stardipositsioon palju-palju parem kui Ottil tuleb tagant. Tee on ilusti ära lihvitud. Aga mitte juba liiga kaugel. Ja mitte ka liiga kaugel juba, ja. Just. Et ideaalsed võimalused vähemalt Chrisil säramiseks on ralli eel olemas. Ja. Tuleme selle entrylisti juurde tagasi korraks ja ma arvan, et sa tahtsid rääkida sellest, et meil on tulemas kaugeid külalisi mitte Hyundaiga, vaid Fordiga peale ja tahavad ennast tõestada ja näidata. Ja tegelikult meil on tulemas ka lähemaid külalisi Hyundaiga. Just. See oligi selline väga selline magus teema, sellepärast, et Hyundai piloodina veel võeti või meie kõik arvasime, et varu või rändina või kaardina on endiselt olemas Hayden Paddon. Kui keegi üldse, siis uus meremaalt, aga enne Soome rallit siis tuli välja uudis või järsku meile tuli ka siis Rally Estonia, mis siis tuli uudis, et meil on tulemas starti Greg Priin Hyundaiga.
kes siis stardib ka Rootsi või Soomes Hyundaiga. Ja mille peale siis tekis vist Hayden Paddle küsimus, et oot, mis asja? Ja pärast seda võitis see vend kõne ja ütles, et ma tulen siis Fordiga. Ta tuleb Fordiga peale ja sellel aastal esimest korda. Aga mis sa arvad, kes on Hyundai kõige kiirem sõita see aastal? Sa mõtled Soomes või? Jah, ma arvan Paddle Fordiga. Jah, võib-olla Hayden Paddle Fordiga. Kui see oleks nii, siis oleks muidugi Adamol ikkagi peeglisse vaatamise koht ka loomulikult olemas. Noh, minna sa tead, ta ei ole Fordiga ju ikkagi sõitnud, ta pole see aasta üldse sõitnud. No, see, et Priin ei olnud sõitnud, seda oli tegelikult ka ikka Rally Estoniaga näha. Et, yeah. et see, ta jäi ikkagi Mikkelsenile selgelt ja kindlalt alla see duell, mida oodati, et Mikkelsen versus Priin, seda tegelikult ei tekkinudki üldse. No, Padon on sõitnud seal kohalike Aasia meistrivõistlusi ringrada ja rallikrossi ja tal on tegelikult päris võimsed autod, et mingil määral tal see kiiruse tunnetus kõik peaks olemas olema, selle peale ma väga ei kahtle, aga see, et nüüd sealt tulla Soome tagasi ja tegelikult MM-i karusseli tagasi tõite Versuga ja tegelikult tipputöö vastu, siis ma arvan, et neil on oma ette võistlus kahe peale. Ma arvan, et ta on üks motiveeritumaid sõitjaid ja. Soome rallil kahtlemata. Kindlasti. See, et näidata tulla ja lüüa nii-öelda kõigi suu kinni. Et, no, ma ei teagi, kes ta konkurent on. Ma arvan, et Priin esmane. Et, no, üks Citroen, üks Hyundai ära võtta. Üks Hyundai ära võtta on kahtlemata eesmärk omaette. Selles mõttes lihtsalt eesmärgid. Niisiis, hakkab peale varsti Soome ralli. Me oleme selle jutu üsna varakult ära teinud. Võib-olla ralli hetkeks on ka teada, kes kus meeskonnas sõidab, aga tundub, et need lepingud teemad ikkagi lähevad vähe kaugemale, kui nüüd see Soome ralli on ja suvepuhkusega paika midagi ei panda. Ei. Seda nimetatakse ka silly seasoniks, et praegu hakkavad jutud ja no, eks nemad seal kõik masseerivad ja soojendavad üksteist, et kes kuhu ja mida ja äkki lähed õhtusöögile või väike vein, värki, särki, et seal see vestlus käib pidevalt, aga see üldjuhul see otsused tulevad seal. Noh, võib-olla tehakse varem ära, aga avalikustatakse need ikkagi niisugune september, oktober. Et siin... Ja kui kuni Sardineni oli Oti jaoks pildi siis Toyota ja nii-öelda M-Sport, siis päris selgelt on nüüd kaardid astunud ka Hyundai. Nad on kokku saanud, nad on rääkinud, nad on nii-öelda maad kuulanud ja see segab rohkem kaarte. Eks see supp sellel aastal, mis tuleb, on tegelikult ju väga vähestel sõitjatel on mingi leping olemas. See võib liikumine võib toimuda ikka suuremahuliselt. Ja no, selles mõttes, et kes läheb mingi tiimi esisõitjaks või nii-öelda esisõitjaks, siis ei tea, aga põnev on küll. Väga põnev on ja loomulikult saab olema väga põnev Soome ralli ka. Vaadake seda ja jätke siis meelde koefitsiendid. Oti koefitsiend 2, Kris Miigi koefitsiend 10. Kohtumiseni. Kohtumiseni.